diaal kɛɛl. Nuɛri nim ni kɛɛl banɛ jiw kɛɛl. Nuɛri nhɔk ni ro̱o̱dan banɛ jal kɛɛl. Akoba ci Nuɛri kɛɛl. Ji̱ kɛny Kiir ci Nuɛri kɛɛl. Bentiu Nuɛr ci Nuɛri kɛɛl. Pangak ci Nuɛri kɛɛl. Ci Nuɛri kɛɛl. Ci Nuɛri kɛɛl. Ai, tɛni malɛ, malɛ. Ai, malɛ Nuɛr, Nuɛr community malɛ. It's Visual Nyaga. Gua. Gua, cɛ yɛn ɛ riɛn ɛ diaal dɔŋ ci ben tɔ. Gua̱nikun diaal dɔŋ guiy yɛn message mɛ thin. Ɣän tɛkɛ two comment ti go̱o̱rä wä bä ben comment. Kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔaran. Kɛ nhiam la lar gar kɔn diaal kɔn ti kä social media. Ti la lar kɛ kɔn news nyin dhɔaran la kɔn kɛ la tɛ̈th lɔaac kɛ nhiam. Kɛ ta̱a̱ nan lat kɛ kɛn. Ci min te Nyandɔw, ci min te Dɛn Tuaŋ, ci min te Ruth Nyalel, ci min te Cieŋ Nɔa, ci min te ŋa̱ni. Dhɔl diaal kɔn dɔŋ whether lat kɛ jɛ la comedy kiɛ la lat kɛ kɔn news dhɔaran. Dee jiöni yɛ thank you kɛ wä nɔmɔ. Lat mi gɔaa mi kunɛ kɔn ri ma nyuku mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhɔaran every day wä liŋu. Kuɛ continue kɛ ruac ɛmɔ. Dee rɛwdɛ, dee raw, wi̱dun a te cuŋä yɛn nɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö tämɛ dhɔran ca dhɔr kuur. For example, tɛk report mi cä nɛn kɛ ko̱r rɛydan ɛ ci pay tuɔɔk kä Laŋken. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca moc buɔ̱ɔ̱t ka cucnɛ. Ɛnɔ. Nɛy tëë ca moc buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛn ko̱r ɛmɔ ka cucnɛ kɛ ɣöö thilɛ ram mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ jɛn kula la̱tdan ɛnɔ mɔ. Ɛ jɛn la̱t ɛ te kɔn thi̱n kɛ 2013. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ, kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn la lät kɔn ɛ mi dɔ̱ŋ diri nɛ kɔn ɛ tɔ diri kɛ liɛy. Kɛ ɣöö thilɛ ɣöö duel wal thaban ɛn duel wal jɛn ca control ɛ gua̱n tɛɛr ɔ kä Jubɛ. Kä jɛn ca control ɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö yɛ kɔn kulɛ juɔc dɔɔr gua̱n kɔn dee nɛ kɔn dee wä kula moc kɛ wal thi̱n. Ɛn jɛn ɔ mi ŋi̱i̱c telephone nɛni ti kɔn ala ji̱ Nyirɔl community mi ti kä Australia, diri kuäär in diri yɛ yɔt kä mi ti kä Canada. Whatever way dɔ̱ŋ diri jiäkni kä ram mi kɛl kä kɛ mɔ. Kiɛ mi ti kä Canada, mi ti kä United States, diri ji̱ Nyirɔl diri kä go̱r. Kiɛ maybe Lɔw community. Wä dee nɛy tɔ dee te diɛn dee kä wä lor. Ku la wä ɣän thil ruac mi di̱t mi bä lat kɛ kui̱ mɔ. Ɛnɔ. Ŋa̱c jɛ wä nɛy ti kɔn lɛ thi̱n ka lɛ thi̱n kɛ kui̱ mɔnɛ, but nɛy kɔn te cuc kɛ. Diɛ nɛy ti cuɔp kɛ 70. Ti ca moc buɔ̱ɔ̱t kɛ ta̱a̱dan ɛ ci ben kɛ kɛn nɛy ti kɛn tɛkɛ duŋ ja̱a̱n mi tɛ̈r kɛ kɛn ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn ka̱n thi̱n wanɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ diri jiäkni naath ɔ mi gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi cäŋ jiäkni yio̱w 50, yio̱w 20 ŋot ɛ dee kä wä luäk kɛn. Ɛ mi nhiam. So ɣän ruacdan kulɛ ben kɛ jɛn ɛn. Cäŋ ëëdan, yɛn Nuäär community, wuni ti la lat kɔn kɛ ti la liŋ ɛ kɛ gɔaa. Kɔn mëëdan mëë ca kɔn dee ɣɔn ni kɛ 2022, 2021 to 2022. Kɔn gaat Nuääri ti ŋuan cuɔ kɔn nyiŋ kɔn ti ŋuan cuɔ kɛ nööŋ, cuɔ kɛ nööŋ nhial ti kɔn tin ci bɛ peace kä America. Ci na rɔ bɛ thiec kä Nuäär community ɣöö Mëë pay mɛ cɔal i̱ Clubhouse mëë pay tuɔɔk. Ci na rɔ bi thiec wee gari. Mi näk dhɔran ɛ leŋu. Cuɔkɔ te thi̱n kɛ 3 month lat nɛ yɛ. Ku go̱r kɛ wä ɛn opinion du ba liŋ. Mi näk dhɔran ɛ leŋu. Nɛy ti ŋuan cukɛ ben nhial ɛ wä ɛ leadership. There is a lack of leadership. Ala leader ti kɔn te kä community dan, majority of them thilɛ kɛ vision for the Nuer community. Te ni kɛn kɛ vision kɛ other thing. Rani di nɔɔni nyin politic. Bɛ beni bɛ Nuer community bɛ lɛl, lakin mi nan lɛlɛ has nothing to do with Nuer community. Rani diɛn go̱o̱rɛ politic kɛ ɣöö tɛkɛ mi bɛ bi jiɛ, whatever ma go̱o̱rɛ ɣöö bɛ bi jiɛ. Inɔ, inɔ, inɔ. Nɛy ti ŋuan cukɛ ben kä conclusion kä ɣöö mi la riɛk dhɔaaran. Ci nɛy lɛl kɛ 3 month. Cakɔ nyiŋ ni nyin ŋuan mɛ bä bɛ ŋäcni ɣöö community dan. Tɛkɛ gaat ti ŋuan ɛ tämɛ ti kuanɛ cuɔ̱ŋ nikɛ piny. Cukɛ bi nhial kueckɛ thok Nuäärä kɛn. Kukɛ la ruac kɛ thok li̱i̱ni. Kɛ ɣöö ti nɛy ro̱l kɛ wa̱a̱ni, okay, kɔn nɛy ti kɔn ti ro̱l kɛ wa̱a̱ni. Bakɛ kulɛ nyɔk kɛ lel. Ɛnɔ. But mëë cakɔ jieen ɔmɔ wee nɛnɛ mi näk kɔn kä community dan ɛ leadership. Mëë kualɛ wee kualɛ nööŋ nhial ɛ ŋuaŋ. Cu nɛy ti kɔn in tin ŋa̱ckɛ nɛmɛ. Cua rɔ̱diɛn bi cua thi̱n ko̱n kɛ luk min nɛmɛ jɛn kualɛ tekɛ problem kä Nuer community kɛ jɛ. Kä ɣöö ɣän ram mi ci bi jiääk lät la la̱r ɛ jɛ. Nɔmɔ mëë ca kɔn la̱t wur kɛl ɛ ciɛ bɛ dee ɛ wur cual mi yɔ̱ŋ kuɔn. Kä yɛn gaat United States. Mi yɔ̱ŋ kuɔn, cuɛ bɛ dee kɛ ɣöö guiy jɛ ɣöö leadership mi lat kɛ jɛ min mi nyuɔ̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community ɛ leadership. Ɛn cɛ guiy ɣöö ɛ jɛn part kä gua̱a̱th nan tɛth thi̱n. I̱ dɔ̱ŋ i̱ inɛmɛ mi kui̱ yɛn i̱ kui̱ nan tɛth thi̱n. Cuɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee guiy for tomorrow cuɛ destroy. But mi kun ar lɛ thiec in tämɛ. Okay. Mëë ciɛ ku destroy ɣöö dee gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kuɛ yuec bä kueth ni gaat nyi tiɛn di kɔn kä lɛlɛ kɛ di lätdɛ kɛ riet di jiɛ bi lɔcdiɛn jiääk ɛŋu kɛ ŋu cu gaat di wä dee piny. Ko raan ɛ bi lät di duɔ̱ɔ̱r la guiy consequences kɛ. Okay. Mëë cikɛ dee piny ɛ gaat ɛn tämɛ bi rɔɔd wulɛ mëë thiec kɛ 2021 to tämɛ. Ɛn community dan a gu wäni jɛn kɛ gɔɔy kiɛ wäni jɛn kɛ jiääk. Tɔrɔ kɛ kɛn kɔn la guɛy kɛ leader, leader ko leader ji̱dɛ kɛ rɛw. Leader ɛ guiyni duɔ̱ɔ̱r kɛ future, kɛnɛ leader mi guiyni ŋuak kɛ ɣöö tɛk mi biɛ bi benefit. Mëë ci mi ko mi yɔ̱ŋ tɛk kä gua̱a̱p mi di̱i̱t kä party diɛn kä SPLM. Ay ɣöö dɔ̱ŋ cuɛ guiy ɣöö nɔmɔ dɔ̱ŋ mi dee a tɛk ni party diɛn. Okay, that's fine. Ɛn nɔmɔ personal gain. That has nothing to do with Nuer community in general. Right, la dee mɛ nööŋä nɛ mɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ kä United States tekɛ kɛ election mi latkɛ. Yɛn gaat US a liŋ jɛ gɔaa nɛmɛ. Kɔn lar nɛ yɛn nɛ. Cieŋ kɛ luk ɛ ram mi la nɛn mi bi tuɔɔk run. Mi wiaa kɔn lɛni wä nyɔni kueny ram mi bi kɔn lɛni nyɔni nööŋ piny. Ŋäc kɔn ɛ wä riɛ community dan ŋotdɛ. Mi cia mi gɔaa la cie mi gɔaa kunɛ ya appreciate kɛ jɛ mäni mɛ ŋuaŋ bä ruac kɛ kui̱dun ɛ. Ɛ wä cia luäŋ ɛ wä community mëë ca da̱a̱k. Cia nööŋ kɛl. Very good. But cuɔr mistake lɛl ɛ nyɔk lɛl bia nal ɛ bi nyɔk kueny kuäär mi bi nal ɛ bi nyɔk tekɛ problem kɛ jɛ run. Based on my observation mi cä nɛn ɛn tämɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö rɛw ni kɔn nyakɛ kɔn kɛ däk bä kä ti̱n. Nɛy ti kɔn nhɔakɛ ni politic ɛlɔ̱ŋ. Ba raan kuany bɛ na kɛ duɔ̱p politic. Kɛ ram mi naan dääk ni kɔn kɛ word kuɛ la cualɛ Nuäär kä ŋuanɛ. Ɛn tämɛ bia kɔn nyɔk, ɛn tämɛ cä nɛn, based on my observation, bia naan lɛ ni nyɔn i̱ päl pɛn ɛn tämɛ. Bia go̱r ɛ ɣöö ram mi kɛl mi dɔ̱ŋ dee community dan wä da̱a̱k run bia kuany kɛ ɣöö based on majority of the family mɔ. Kiɛ bia kuan kueny raan kɛ ɣöö ram mi i̱ nhɔk ni politic kueny nan nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä rɛw ɛ ti kɛn kɔn da̱k kɔn. Ɛn kɛ luk a lar raan duunɛ. Ko it has nothing to do with me. Ɛ Nuer community. Mɛ cɛ da̱k Nathɛr cɛ dee kɛ ciöt Galuk cɛ dee kɛ ciötdu. Mɛ cɛ da̱k rɛy Lɔɔkä ɛ kɛn nyuɔn nyuɔn kɔn ɛ ti bi na lɛl inɛ lo̱k kɛ wä ba thuɔ̱k ba nɛn. Mɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal kɛ rɛy yiër kä Bentiu kɛnɛ Pangak ɔ ciɛ duŋ Galuk. Ikä ɣöö la lär na thuɔ̱m bi na wä närun. The same thing yɛn gaat US. Ɣän mëëdan cä wä bä biɛt but ɛ tämɛ ɛ walɛ. Ɛ walɛ. Ɛ cäŋ ɛ 21 run. Banɛ tuun ni ɣöö ba pay bä däk. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱k kɛ pay kɛl kɛ ɣöö ba election ba la̱t yɛn nɛy ti kɔn yɛn Nuäri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ. Ɣän ɛ walɛ kɛ ɣöö run ba pay kɛl bä Nuäri kui̱ la̱r my opinion. Kä nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔn cä liŋ kä United States. Cä liŋ ɣöö wur mi cɔal i̱ Makal Gɔw cuŋ rɔɔdɛ. Tɛkɛ wur mi di̱t yɛn mi cɔal i̱ Cuɔl wur mi kuec jɛ. Ɣän bä opinion bä ku lar ɛ walɛ. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö mi wa kuany ni Makal ŋa̱c jɛ ɣöö wat i̱ ben mi tɛɛ mi ma bi Makal ɛ walɛ dee ŋut i̱ bɛ ŋa̱c a pɛk ɣän Galuk. Ma bi wur cɔal i̱ Cuɔl ɔ kiɛ cɔal i̱ di, I don't know. Ma bɛ wä la̱t ɔ ŋa̱c jɛ ɣöö mi gɔaa bɛ ŋa̱c jaak benefit but mi jiɛ ŋut i̱ bä kuɛ ŋa̱c a pɛk. Bä opinion bä lar yɛ yɛn ji̱ US. Remember, mëë cuɔ̱ŋ kɛ mɛ ba wur cɔal i̱ Makal, mɛ ba wur cɔal i̱ Gai Cɔk Cɔk ba kulɛ kuany. Mëë dan cä i̱ jiö. Tëëkɛ wur cɔal i̱ ŋa̱t ɛn Pay Tuɔɔy. Pay Tuɔɔy kä United States. Mëë cɛ wee cuŋ rɔɔdɛ. Cua Nuäri jiö yɛn, Pay Tuɔɔy mi wiaa kuany. Cia go̱o̱ri wee banɛ wä nhiam. Why? Cua lar na. Kɛ wee di, kɛ wee mëë kuany kɛ Nyagalua, ni Nyan Guɔk Galua. Ɛ influence diɛn kɛn group ɛ te Pay Tuɔɔy thi̱n kɛ wee te cual kɛ ro̱o̱ doctori, cual kɛ ro̱o̱ diɛn ni ca gui̱ni wee Nuer community dee lip a bi di. I was right. Kɛ ɣöö mëë dee Nuer community ŋuam bi Nuer community da̱k walɛ tɛ te dee diɛn ni. Ɣän mi cia community ku nyɔɔk no̱o̱ŋ kɛɛl. Cɛ ku gɔaa. Ɣän bä wur cɔal Makal Gɔɔk bä nyɔni kɛ single out. Makal Gɔɔk cuɔrɛ kuany. Min cia bi kuany Makal kɛ ɣän Galuk, Makal kuec jɛ personally. Thil mi ŋa̱c ɣä Makal. But ŋa̱c kɛl ɣä Makal. Ɣän yɛn in kɔn in tekä US. Makal mi cia bi kuany jɛ jɛn. Makal cä bi ŋa̱c kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t kɛ gua̱a̱thdan ëë ci Gatwec Duel. Mëë ci Gatwec Duel mëë cɛ rɔɔdɛ cuŋ. Ɣän ɛ bä Riek Machar bä gak. Ɣän Galuk ciɛ ran ɛ SPLM-IO. Cuɔ guiy ɣöö Gatwec Duel ɛ mi gak Riek Machar kä tɛn yɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cɛ ku gɔaa ɛ jɛn i̱ göörä nɔ. Ci ɣän Galuk cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ ram mi gak Riek Machar, lakin cä wëë raar kä community. Ci kɛ ɣöö ɣän cä Riek Machar ɛ gak. But ɣöö gak Riek Machar cä luni ɣöö ɣän bä wä raar kä community bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ bi nä ikɛ no. Ɛ ɣän i̱ ga̱a̱n rɔ within community dan. Mëë ci Makal mëë cɛ wä kɛɛl kɛ Gatwec Duel. Cu Gatwec Duel cuɛ ka̱m kuäär kä United States kɛɛliw. But mëë ci bä nɛn ŋä Makal, Makal cuɛ give up easily, just like this. Cuɛ bi nyuɔth ɣöö tɔɔk kɛ Nuäär kä ŋuan. A ci mɔ duŋ party dɛ kä Gatwec Duel. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ta̱a̱ problem thi̱n ɣän Galuk. Ram mi bi na bi jiö Nuäär kä ŋuan. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö Nuäär kä ŋuan ɛ jɛn dee dhɔran. Ciɛ min tämɛ bi Gaa-jiök bikɛ nyieny kɛ Ja̱a̱ŋ. Bi Gaa-jaak bikɛ ti nyuur ni ɣɔn. Bi Lɔw bikɛ yiëë cin mɔ Lɔw diaal bi ji̱ Laŋkiɛn bikɛ yiëë kɛ Ja̱a̱ŋ. Bi ji̱ Wuror bikɛ ti nyuur ni ɣɔn. Kiɛ bi Lɔw bikɛ yiëë kɛ Ja̱a̱ŋ. Bi Gaa-wäär bikɛ te ni nyuur ni ɣɔn. Bi Gaa-wäär bikɛ yiëë kɛ Ja̱a̱ŋ. Bi Lɔw bikɛ te ni nyuur nɔmɔ lo̱cɛ. Nɛmɛ ɛ mi ci Makal ɛ nyuɔ̱th. Makal ya ka̱m kuäär ɛ Gatwec Duel cɛ kuany la ɣöö ɛ jɛ ram ɛ käp United States kɛɛliw. But cu Makal bi nyuɔ̱th ɣöö no. Tëëkɛ Bentiu-ni. Ɣän mi wa̱a̱ kä Gatwec Duel ɛ ɣöö ciɛ ɣän Bentiu. Ɣän mi wa̱a̱ kä Gatwec Duel ɛ ɣöö ciɛ ɣän Lua̱a̱. Ɣän mi wa̱a̱ kä Gatwec Duel kɛ ɣöö ciɛ ɣän Gaaja. Kɛ ɣöö ciɛ ɣän Gaawar. Kɛ ɣöö nɔmɔ kä ɣä. Guɛc jɛ ɣöö ram mi ciɛ nyuɔ̱th kɔn inɔ. Lar ŋotdɛ mi bi kɔn ɛ kuany. Ŋotdɛ nyuur kɔn ɣöö riɛkdan ken kɔn ŋa̱c kɔn Nuääri. Kuäär wun ɛ cäŋ ɛ kɛl kä cä lar ɣöö ɣän bä get involved kä politic kä ŋa̱t däŋ. Kuäär ciɛ politic ɛ kuäär decision ba mɛk ɛ gar US ŋa̱c jɛ bɛ kɔn diɛl affect kɔn Nuääri. Ciɛ mëë cikɛ däk piny ɛn ëë cikɛ tekɛ two group. Ciɛ Nuer community ɛ däk piny. Gaa Kuoth ɛ leŋ dee ka̱m kɔn gölä mɔ. Kɔn Nuer community. Cɛ kɔn nööŋ kä America. Cɛ kɔn naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi dee ka̱m kɔn ɛ leŋ ŋu. Population nan tekä United States kä Nuer community ɛ gift from Kuoth ɛ wee ŋäc jɛ wee wec Nuäärä bɛ da̱k run. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ rɔ mat kɛ wec Nuäärä run. Lakin ci Kuoth cɛ kɔn nööŋ raar. Now it's up to us. Our population nan tekä United States banɛ use for the benefit of Nuer community. Kuäär nɔmɔ lätdä Kuoth. Lakin mi wanɛ kueny kuäär mi jiääk. Ci mëë ca kueny kuäär mi jiääk mi ci kueny ni ɣöö Nuer community ka ja riaw ni. Jɛn canɛ tek, canɛ cuuc kɛ jɛn tämɛ. Ciɛ ɣän yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Ruac nan la̱r yɛ. Yɛn mi wiaa Makal mi wiaa kuany. Makal Gɔɔ mi wiaa kuany. That mean ken yɛn riɛk community dan ken yɛn understand. Kän ɛ gua̱a̱ cia la̱t ɛ bɛ da̱k la baŋ. Thilɛ ɣä personal case kɛ Makal. I have nothing to do with him. Cä yɛ ŋäc ɛ ɣöö lɛ ŋut lät kä community mɔ. Lakin kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ ci nɛ lät kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö ɣän mi kɛ nɛy Riek Machar la̱t ɛ kɛɛl kɛ kɛ. Cin tämɛ mi ti kɛɛl kɛ nɛy Riek Machar kä IO. Mi guic yɛ ɣöö kuec ji̱. You are liar. Ɛ jɛn ɛ kua̱r duŋ mi yɔ̱ŋ kuɔ̱n kua̱c lɛ no̱ŋ nhial kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi yɔ̱ŋ mëëdan cuɛ cuuthni ɣöö IO dhin ɣöö community. Ni ɛmɔ tɛk kä IO ɛn tämɛ. Cɛ te kä IO kɛ ɣöö i̱ ɛ gat Nuäärä tɛm mi gɔaa mi dee lät kä Nuäär community. No. Pär ɣöö Makal mëë cɛ duer cɛ ɣä dui̱r kä Gatwec Duel. Cuɛ kumɛ yuec ɣä ba̱ny piny nyuär nɛ. Cuɛ jiɛɛn nyuär nɛ. Kërɛ naŋ kɛ duɔ̱p politic. Cuɛ wä nööŋ kä ɣöö i̱ Nuääri te ɣɔw kɛ Nuäär kä ŋuan. Kä dee rɔ kulɛ bi cuŋ ɛ walɛ kɛ Nuäär kä ŋuan i̱di. I mean i̱ bä Nuäär kɛɛliw bä nööŋ kɛɛl i̱di kä cɛ kuäär Gatwec Duel kä cɛ wä päl kɛ ɣöö te ɣɔw kɛ Nuäär kä ŋuan. Kɛ ɣöö bia rɔ thiec nɔ yɛn ji̱ United States. Kuäär nɔmɔ ciɛ personal. Makal mi cɛ kumɛ Gatwec Duel mi cɛ wä päl kɛ ɣöö te ɣɔw kɛ Nuäär kä ŋuan. Bɛ rɔ kulɛ bi cuŋ i̱di kä US ɛ bɛ Nuäär bɛ kulɛ bi nööŋ kɛɛl. I̱ bi ɣɔw tekɛ Nuäär community kɛl kä cɛ päl kä politic Gatwec Duel ni i̱ te ɣɔw kɛ Nuäär kä ŋuan. Mi la nani jɛ kä United States ɛ koc yɛn ji̱ US mi cuŋ raar rɔɔdɛ la cuŋ raar rɔɔdɛ ɣöö ɣän bä nɛmɛ bä wä la̱t run. Makal mi cɛ nyuɔ̱th ɣöö te ɣɔw kɛ Nuäär kä ŋuan. Ba kulɛ kuany i̱di. Ɛ bɛ Nuäär bɛ kulɛ bä nyɔk nööŋ kɛɛl. Kä ɛ pa̱a̱t kä nɛy dee kɔn ɛ kua US kua lɛ da̱a̱k ɛ canɛ cuuc mäni walɛ. Ku la ɣöö ɣän Gatluak ŋa̱c jɛ cä bi bo̱o̱t kä US. But ɣän ram mi kɛl kä yɛn diaal. Ɛ kuac la̱r thank you ɛlɔ̱ŋ yɛn Nuääri ti kɔn kuɛn ɛ support. A wee puc mi tɛkɛ mi dɔ̱ŋ dee raan a la̱r community i̱ dɔ̱ŋ dee gɔaa puc a wee dee lim. Ɛn ɛ jɛn my position inɔ. Ɣän i̱ mi ji̱n Nuäär mi la da̱a̱ liŋ ma dee lar ɛ Gatluak ɔ. Ɛŋi ɛ kuŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa ɛ ɣöö mi tɛɛ mi cä lar ni kɛ 2008. Mi ci mɔ guädɛ, okay, ɛn human being. But kɛ guiy in guiy jɛ, Kuoth cɛ kɔn da̱a̱k. Kuoth cɛ kɔn da̱a̱k inɛ. Tɛ ram bia diktor. Ɛ diktor bi ji̱ dɛ wä te ni rɛw. Ku la wä ram mi dee luäŋ ni wä dee na rɛt. Dee na moc kɛ wal. Derɛ ɣɔk derɛ kä moc kɛ wal. Derɛ ɛn mɔ la̱tdɛ. Tɛ ram mi luäŋ ni ruac. Tɛ ram mi luäŋ ni la̱t. Kuoth cɛ kɔn da̱a̱k, cɛ kɔn ŋoc kɛ lät ti gööl. Guɛc rɔɔdɛ ɣöö ɛn ɛ puc. La diktor cä dee luäŋ. Cä na dee mɛ rɛɛt inɛ. No. Lakin mi bi wä tuɔɔk run. I can see it. Mi bi wä tuɔɔk run dee nɛn kä dee luäŋ kɛ predict ɣöö ni mɔ bɛ wä tuɔɔk run. Ɛ diɛw jɛ mi loc kä video ni kä tëë kɔn ɛ tuɔɔk ruac ni kɛ 2010. Ɛ wä jɔw. Amäni tämɛ mi tɛɛ mi cä lar bi dee la mi dɔ̱ŋ tɛɛ mi cä mat thi̱n kiɛ mi dɔ̱ŋ ken tuɔɔk. I believe ɣöö dee kuɛ̈ɛ̈ni kɛn more than ti kɔn la lar kä bi wä tuɔɔk run. Kuoth cɛ kɔn lät moc kɛ lät ti gööl. Ruac la dee ɣöö ɣän nɛy te bi cuɔ̱ŋ lar kɛ jɛ ca Makal ca bi kuany tɔ̱. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kuɛ ram mi ken nɛy lär kɛɛl cä bi lar ɣöö tɛɛ mi ŋa̱c yɛ kä jɛ. No. Kä mi tɛɛ mi ŋa̱c yɛ mi tekɛ jɛ kä community. Mi la lätdɛ. Ala personal thing. Ciɛ jɛn la mäc kä lɛn ɛmɔ. Riɛkdan tɛɛ kä ɣöö dhɔran ja thumdä. Ŋa bi kɔn ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. US suppose ram mɔ ba kuany thi̱n ɔ mi wa kuany ɔ gɔaa ba ram mi kɛl. Mi bi kɔn ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. The last thing nan bä la̱r yɛ yɛn ji̱ United States. Kɛ ɣöö ɣän la kua̱ŋ wa kua̱ connect. Mëë dan ni nɛy ti ŋuan ni ka̱ny nhial kɛ ɣä cikɛ gaak kɛ ɣä kɛ ɣöö cä wur cual kuëë gaŋ, for example, cä single out. Kɛ ɣöö dee kuëë gaŋ ɛ diktor mi gɔaa ɛ ram mi ŋäc ɛ nyin computer. Ɛ la̱tdɛ, for example. But mi dee community wä teer wun kui̱cɛ. Kɛ ɣöö thɛm ni ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä Jubɛ. Mëë ca nuɔ̱ɔ̱ri ni door to door. Cu tuɔl ni jɛn wee mi kuinɛ kɛ nyɛ ja̱a̱ni. Can you imagine this? The same year. Ŋäc jɛ wee ciɛ mani ni nuɔ̱ɔ̱ri nak kɛ every day, every day kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ jɛ ram kɛl bi ja̱a̱ŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä mat run. No. Kɛ ta̱a̱ politic. Ciɛ ram mi dee na mɛ luäk kä politic. No. Lakin tëëkɛ mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ mi bɛ community dan bɛ luäk kɛ jɛ. Ɛ duŋ mi la da̱a̱k kɛ ŋuak kuëë gaŋ ni ɛn tämɛ ɣän ni jɛ la representative kä US. Duŋ mi la da̱a̱k kɛ ŋuak kuëë gaŋ dee rɔ woc kä politic. Kɛ ɣöö tëëkɛ gift mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Ni ɛ ɣöö bi thoŋ nuäärä bɛ cop kä Google bɛ cop kä application di kɔn la app. Cɛ lät thi̱n, that's it. Ɛ la̱tdɛ ca bi luäŋ ɛ Galuk. No, I don't even know how they, no. Ca bi la̱tdɛ biɛɛl, ca bi la̱tdɛ, ɛ la̱tdɛ nɔmɔ kuëë gaŋ. Duŋ mi da̱a̱n ɛ la̱t dee cu gɔaa. Kuëë gaŋ dee lät ni nyin computer dee dhɔn nuäärä dee ban kɛ technology kɛ ŋu kɛ ŋu dee rɔ woc kɛ nyin politic tɔ. Kuɔ la̱tdɛ. Lakin mi cɛ wee wee kä politic. Ɛ jɛn cia nɛn wee mi kuinɛ nyɛ ja̱ŋ ɛ tɛkɛ ciek jäŋ ɛ kä wa nuɔ̱ɔ̱ri kä US bi nyuur ɛ imɛ lɛl kɛ nɛmɛ nɛ inɛnɛ i̱ kam na kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kuääriɛn ram mi kɛl kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kuëë ɛ ja̱ŋ. Ciɛ ja̱ŋ ala puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö cɛ ciek wee mi kuënɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ ti ɛ ram na la wee advice kɛ wäär duëëliɛn ɛ ja̱ŋ kä wanɛ nɛ i̱ jɛn kuäär bi na naŋ ka̱m raar ɛ ja̱a̱ni. Nuäär kuɛ thɛn mɛk. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn la guɛy ɣän Galuk la da̱a̱kä kɛ. Kuɛ gaŋ dee na ka̱m raar. Derɛ Nuer community derɛ live up kɛ technology kɛ ŋu kuɛ jɛn ŋäcɛ. Ciɛ jɛn. But yɔm wun a politic ɛ zero. Ɛ jɛn latdä kɛ kui̱ Makal. Kɛ ɣöö yɛn gua̱n wee ŋuak banɛ kɛ connect. Yɛn nɛy ti kɔn tekä US a cä lar ɛ walɛ ɣöö ɣän bä position dä mi ji̱ ram pay ben bä lar. Ɣän Makal. Ciɛ ram mi kɛl kä nɛy ti kɔn dee kɔn ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Kuɛ mi guiyɛ Nuer community kɛ wäŋ ŋuan. Then kenɛ riɛkdan kä Nuer community kenɛ ŋa̱c. Kuɛ cɛ nyuɔk already. Kuɛ raan ba ji̱ judge based on mëë ci kɔn lɛl i̱ wän. Ca i̱ bi judge i̱ ɣöö ɛ ji̱n Gaa-jiök, ɛ ji̱n Buɔl, ɛ ji̱n Lek, ɛ ji̱n Luaa, kiɛ ɛ ji̱n Gaawär. No. Ba raan dhil judge kɛ mi raan cɛ lɛl. Ɛ jɛn banɛ community dan banɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛn walɛ cä position ɛ cä la̱r yɛ a kuɛ dun wun kuany. Ŋa̱c jɛ ɣöö mɔ bi kɔn a pɛk mɛn ɣän Galuk gɔ̱. Cɛ lɛl a ɣöö kui̱ yɛn ɛ. Mi wi̱i̱ a Makal wä kuany. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nyɔk yɛn community dan cia nyɔk puɔ̱r rɛy ri kä tu riɛk ɛn dɔ̱diɛn. Ku la ɣöö it's up to you. US mɛ cɛ Trump liɛ la mɛ dan la lar jɛ yɛ bi Nuɛr mäni Nuɛri. Make America great again. Make America kui̱ kɛn ɛ wä make America great again ɛ lar kɛ Trump wä thar ɛ lɛ ŋu. Ci nɛy diaal yuɔth thi̱n, ci nɛy diaal bööt. Tekɛ jiök wuni. Ɛ tɛk gat kɛn la ruac nɛy ni. One of my friend. Cɛ jiök ji̱n. Cɛ thur ɔ Trump. Mäni kum ni mi lual ɛnan yɛ ku la̱th. Ɛ i̱ make America great again. Cɛ jiök mäni ji̱n wun wärä. Ɛ i̱ bööt ikɛ Trump. Ɛ ai, ai. Ɔ bia consequences ɛ bia jiɛɛrun. Ɛ tämɛ tɛɛdi. Ci tha̱a̱ŋ kɛ rɛw ji̱n kä Africa. Mi ji̱n bi lɛ̈k ɛ tämɛ ji̱ li kam dueli. Ko la da̱k di wiee ba i̱ käp mi cual ice. Ki la da̱k di kän tämɛ police jɛ nɔn. Cɛ yo̱o̱ tekɛ mi cual immunity. Ca police a kɛ kä US. Kua na lat ɛ jiäk jɛ ni cia nɛn kä mi cual Minnesota. Somalia ni tɛɛdi. Kuɔ Trump mɛ lutdɛ ɣöö make America great again. Cɛ rɛ kɛ mɛ luɔt kɛ Obama ɛ ɣöö yes, we can. Trump ɛ jɛn ram mi bo̱r bɛ dhil take over whether you like it or not. Tämɛ White House ɛ thiäŋ ni jɛ mi yɔl ram bo̱r cäŋ ni bi lɛk kɛn. Ko jɛn ɛ lotdɛ ɣöö make America great again. Gua̱r ɣöö na banɛ kɛ judge based on mi nanɛ lat kɛ kɛ. Yɛn ji̱ US kɛ yɛn nɛy ti derɛ kɔ lead kɛ nɛmɛ ko politic tɛɛrɛ i̱ dhɔaarun. Ɛ ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Campaign mi cä lar ɛ ɣän puɔ̱nydä ɛn Galuk ɛ ɣöö I will continue with it. Until cia nɛy kueny raan yɛn ji̱ US. Ku la ɣöö mi wiaa nɛy kueny Makal. Ŋa̱c jɛ ɣöö cia nyɔn ni jɛ ɛn community dan. Ɛ cia dee rol i̱ gɔaa. Cia nyɔn ni jɛ kueny from jail to worse. Ku Makal thil bɛ lät kä kɔn. Yes. Whatever ma dee yɛn nɛn kä Makal, I don't give a damn. I don't even care about it. But then I see it in action. Ku kumɛ Gatwec Duel ëë cɛ dee kɛ Gatwec Duel. Ku mɛ latdä jɛ nɔ. Mëë, I mean, ciɛ jɛn kenɛ kumɛ Gatwec Duel kenɛ dee. Latdä ni ɣöö mëë ca ka̱m power ɛ Gatwec Duel. Cuɛ ben, cuɛ kulɛ bi luny kä community dan ben a bi jiö Nuäär, ɛ Nuäär kä ŋuan. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ta̱a̱ riɛk thi̱n ɛn mɛn Galuk. Ɛn ɛ ram mi lar ɣöö Nuäär kä ŋuan. I don't care kä Europe. I don't care kä Libya. I don't care kä Sudan. I don't care kä Ethiopia. I don't care kä Kenya, kä Uganda. Gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n kä Nuäär community ɣɔ̱. Alɔŋ a lar yɛ Nuäär kä ŋuan. Ciɛ raandu. Ko jɛn ku dhɔran lɛ destroy. Jɛn ci nɛn yar duɔl kä Jubɛ. Jɛl kɛ general. Ɛ ɣän general Bentiu. Ɛ ɣän general Lɔkä. Ɛ ɣän general Gajuk. No. Ɛ ji̱n general, but ɛ ji̱n gat Nuäärä. Wä kui̱ lar ɣän general mi Gajuk, ɣän general mi Gaja, ɣän general mi Lɔa, jɛn ku dhɔran lɛ näk kä South Sudan. Canɛ nɛy ri cin ɣä tɔrɔ. Canɛ kɛ dee bɛ ka̱m power duŋ community ni raar. No. Ɛ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ yɛn ji̱ US. The good thing ɣöö cä lɛl ɛ bo̱o̱t kä US. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä ben la thuɔ̱k. A kuɛ a kɔn wä yuɔr yiër ɛ ruacdun. But ni ruö cuɔr ni cuɔr mi wi̱i̱ a wi̱i̱ bi nɛ ŋa̱c ɣöö pek mi la lar kɛ ŋa̱t kɛ mer lɔr baŋ. Mi wee kän mi wi̱i̱ a na kuny Makal. Kä community dan bɛ lɛ rɔ ŋot. Kɛ jɛn riɛk di̱t mɛ cuɔr ni lɛl ɔ bɛ mi ram mi wi̱i̱ run bi nɛ ŋa̱c ɣöö rol ni baŋ kɛ mer baŋ. Kuäär lät yɛn ɛ tet. A ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Bä campaign kä bä continue kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cä thiec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö kɔn banɛ team banɛ la̱th gua̱a̱th kɛl. Banɛ dhil la̱th gua̱a̱th kɛl. Ko election kä US ɛmɔ bɛ kɔn diaal affect in a good way or bad way. Gua̱n ɣöö banɛ opinion an banɛ dhil la̱th thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ bi dual kɛ rɔɔdɛ. For what? Kä run mɔ kɔn li̱w, li̱w kɔn kɛɛl. Gua̱n la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di na te banɛ päl ɣöö ca bi la̱t. Why? Ɣän Gatluak, I choose my path. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c mi la̱tdä cä yɛ kui̱c. Ɣän nɛmɛ min la jiö dhɔl i̱ cia mi gɔaa lät. Ti ri kɛn dhɔl kɔn diaal mɛ nɛnɛ kɛ. Cä kɛ nööŋ kɛɛl ni kä Nairobi. Kɛ kɛn dhɔl kɔn diaal la tuarɛ tɔrɔ ni da̱a̱ bä ŋuan. A lar ɔ Cuɔl Nyaga, lar jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Mi tɛɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ mɛ latdä nɔmɔ cɛ nɛy ti cɔk kɛ bä ŋuan. Kä pa̱nani kɔn diaal yɛ nööŋ gua̱a̱k kɛ nɔmɔ ci unity nu gaari. Mëë ba bi jaakni kɛ kä ɣöö la lar jɛ yɛ. Kuɔmɛ cakɛ di̱t ɛmɛ. Ɛ kɛn dhɔl kɔn diaal ɛ tɔ̱. Kɛn da̱a̱m bä ŋuan meri kɛ guiy bä kɛn da̱a̱m ni tämɛ muɔ̱th ɛ nɛy da̱a̱m bä ŋuan dhaatɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th cakɛ di̱t thi̱n nɔmɔ kɛ di̱t tämɛ. Mëë ca rɔ̱diɛn moc kɛ gimi̱i̱ŋ ɛmɔ kɛ di̱t tämɛ. Mëë lialä go̱o̱r ni ɣöö bi unity nuäärä bɛ ben kɛɛl. But mëë cä bɛ guiy ɣöö la män ba rɔw la kä social media kä Facebook. Kueth kɛ Gatluak kueth kɛ kɛ. Cuɔkɛ lɛl ɛmä cuɔkɛ jiö kɛ yɛn future duŋ Nuäär community. Nɔmɔ cä yɛ go̱o̱r ɣöö ba future run ba destroy. Tha̱a̱ŋ kiɛn ken kɛn understand. But I hope bi tha̱a̱ŋ in ba understand run. Ɛ jɛn nɛɛnɛ kɛ mëëdan ni ɛ puɔ̱ny gimiɛk ɛmɔ. Ɛ wee ca gimiɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca käm raar kɛ ɣöö kɛ ɣöö campaign tëëkɛ duɔ̱p ti ŋuan la la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ cuɔ lo̱r ni puɔ̱nydɛ nɔmɔ. Wuni mi ken kɔn ben kɛɛl ɛ la gaat nuɔɔrä ɛ banɛ rɔ käp kɛ tet kɛɛl. Riɛkdan mɛ cɛ bi thuɔ̱k. Nuɔɔrä kɛɛl.